En diciembre del 2023, una cámara de seguridad en el Reino Unido registró un sonido estremecedor, similar a gritos de dolor, que generó alarma entre los residentes. Algunos internautas sugirieron que podrían tratarse de sonidos producidos por un silbato de la muerte azteca, un antiguo instrumento utilizado en rituales de sacrificio de hace unos 700 años. Por ahí vi un canal de TikTok que hacía bromas con este tipo de silbatos, pero si realmente es un sonido genuino, hay muchas cosas que desconocemos, banda, y yo prefiero caminar por en medio.